Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mencontohkan bagaimana cara upgrade memori random atau RAM di laptop. Ini yang baru saya beli. Ini yang mau kita tambah. Ini RAM bawaan laptopnya. Ini RAM, slot RAM yang ingin kita tambah ini. Saya anggap teman-teman udah bisa bongkar laptop ya. Jadi kita tinggal pasang aja. Kapasitas RAM bawaan laptopnya itu 4 GB. Ini saya tambah lagi dengan kapasitas 4 GB, mereknya Kingston. Ini saya enggak beli online, saya langsung ke toko spare part laptop. Ini kita tinggal pasang aja di sini. Oh iya, ini tipe memori RAM DDR4 ya. DDR4. Tinggal kita pasang aja di sini. Kita tekan. Udah gitu aja. Tinggal kita cek di sistem Windowsnya, kebaca nggak. Ini kita tutup langsung aja lah ya. Cara nutupnya ya saya anggap teman juga udah pada ngerti ya. Oke, kita skip aja.